Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semuanya, para riders? Den lagi di Jalan Tandikek, Nio ka Malalak, lebih tepatnyo ka Cafe Malalak yang sempat viral samo Broding tu pakai Vario biru lah. Mudah-mudahan ndak rami yo. Soalnyo dek patang den ka situ rami, serius, rami. Wis. Anak Nmax, Cok. Anak Nmax. Wow, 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 wow. Sunmori deh. Kamera den on. Kintil. Den cubo mamacu CBR ko sampai ma, kalau 90 yo. 100, 100 pecah lah, 100. Kalau bagi kalian yang lewat siko, hati-hati simpang ampek. Kiri kanan. Lamo ndak ngebut ko. Setelan den setelan nongkrong ko. Hati-hati. Wow, wow, wow. Goyang, Jo. Ngilu tapak kaki den, serius, ngilu. Woi. Ka rumah Broding tu. Krek piang lah, Ding. Hah? Krek piang. Tu kana rokok ang bawa ni. Korek nak do tu. Ah. Anjing. Sia baralek, Oding? KTP ado namo ibu kanduang, nah. Apa? Di KTP. Bah. Ado namo ibu kanduang, nah. Di KTP? Yo. Ndak lah. Ndak, nah. Ndak. Ndak. Ma tu? Ba tu? Kenapa gitu? Woi, cameh. Tapi lo dendang, deg-degan lo. Tapi kalau ndak layok tu dipakai loan, kurang lasuah. Honda den masih full lah yo. Inyo Honda den. Dek patang kamari lo. Ka Bukik lo, pulang. Alun je kurang lai. Hah? Aia Tajun Langkuik. Manga situ? Mandi-mandi. Nanti lah mandi-mandi. Kurang tanago Honda den ang deh. Kurang tanago Honda den raso yo. Ndak ilang doh, kurang. Alun servis lah, eh. Wis, lamak serius. Ah. Iko kalau baru ban den, stang den ndak badakuak. Raso sangaik juo. Iyo. Stang den badakuak dang. Gara-gara mantak lubang mah waktu pulang dari pakan. Hah? Kertas shop dang ko. Oke, kabuik ah. Apo, Cuk? Buek apo urang ko? Jangan ada. Udah pi. Alah. Eh, gali den deh. Eh, ka malu den nah. Ado marekam lo, ceh. Wah. Ngilu, ngilu. Biar nggak panik. Ang buek video potret. Ndak landscape doh, ndak ngapahan doh. Wow, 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 wow. Wih, ka tulang ilu eh. Sor. Gas. Siko dulu jalan ketek, yo kan? Anjing. Kafe remang-remang. Ada ibu-ibu, guys. Ada ibu-ibu. Samo je nak ibu-ibu samo mama. Ngilu, ngilu. Apa racing? Camai, ui, jurang. Foto-foto. Anjing. Anjing kelason. Ngilu. Oh, ngilu, cuk. Wuih. Gigiang ngilu. Takana langsuang pai. Pesona Indonesia. Ah, itulah pesona. Bangsat, ado tanggul. Indak. Ngilu, Cok, ngilu, ngilu, ngilu. Untuang jalan langang. Ya kan, Ding? Untuang jalan langang kan? Oh, ngilu, Cok. Ngilu, ngilu, ngilu. Wah. Kurang abah. Wis. Slip. Cuman mungko den sabanta. Oke, siko. Yo, iyo, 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 iko salah alamat no. Ke sana, Ding. Kopi tatungkuik. Ya, ndak tahu den tu, Pak, lo. Di ma, Ding? Di teh. Di tehnyo. Semarang lo. Di teh ndak ado urang, Ding? Wow, wow, wow. Mantap siko yo kalau untuk bek latiah. Ya kan, Ding? Untuk bek latiah siko. Malalak Beach. Malalak Beach. Beach tu pantai, nah. Iyo, Malalak Beach tu jadi pantai Malalak mah ado dah. Malalak Mall. Jadi kalau hari Minggu siko rami gak ya? Patang awak ndak dapek kurisi. Iyo. Paso, masak jauah-jauah ndak makan. Rugi, rugi. Wih, ah, lah tahu. Lah di-review karyawan siko. Jan sampai unboxing lo. Ah, makan ni. Ah, makan. Ambo urang ko susah je. Beko baliak. Rasanya, Bang? Itunyo, beko kalau Baik, masuk, Bang, di bawah. So, kata, kata. Siap, siap. Susah. Sia, Dik. Sia, Dik. Dunsanak. Sanak. Iyo, sanak. Wah, nak juo ngecek sanak tadi tu. Alamak. Iyo. Dan pagawai ni ka apo? Si Nanda, CR. Randa. Randa Randi. Klik, klik, klik. Ya. Si anjing. Iya. Iya, tuh.